Vetāli atītupakāratā desuti amarātipati taṃ goṃ ayātapalāpiya kaṇhāya cittaṃ upaṭṭhapetvā. Nivesipissvā vanaṃ tamāsaṃ buddho vijānātmano sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo manussānaṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhadhammasaṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. องค์สุราสติมัง องค์สุราติกับ องค์สุราติช่าง องค์สุราติลาลาเสียลาจ้าเสียจ้า องค์สอง องค์สุราสติมัง องค์สุราติกับ องค์สุราติช่าง องค์สุราติลาลาเสียลาจ้าเสียจ้า องค์สอง องค์พุทธเมตตา พุทธกรุณา ธัมมเมตตา ธัมมนา สังฆเมตตา สังฆนา รุมังเมตตา รุมังนา นันมังเมตตา นันมังนา อิทธิเมตตา อิทธินา ปุริสเมตตา ปุริสนา กากาธานา ปนานุสติ องค์อิตุปัจจโย ธัมมนาปัจจโย อธิปติปัจจโย นันทราปัจจโย ธัมมนันทราปัจจโย สัจจาปัจจโย วิญญาวิญญาปัจจโย นิสสายปัจจโย อุปนิสสายปัจจโย ปุริสาปัจจโย พิสิสาปัจจโย อาชีวนาปัจจโย กามปัจจโย วิภาวะปัจจโย อาหาระปัจจโย อินทรียปัจจโย ฌานะปัจจโย มัคคะปัจจโย สัมปยุตตปัจจโย วิปยุตตปัจจโย อัตถิปัจจโย นัตถิปัจจโย วิกตปัจจโย วิกตปัจจโย ติกหกถา อานาปานานุสติ